Syria, gwlad yn y dwyrain canol sydd wedi gweld lot fawr o ymladd dros y 10 mlynedd diwetha. Yn y brifddinas yn Damascus, roedd yna ddathlu yn y strydoedd wedi'r newyddion bod yr arlywydd Bashar al-Assad wedi gadael. Mae'r arlywydd Assad bellach wedi ffoi i Rwsia gyda'i deulu ar ôl i grwpiau milwrol oedd yn ymladd yn ei erbyn ennill y brwydro yn ei erbyn. Mae yna ryfel cartref wedi bod yn Syria ers 2011 rhwng Llywodraeth Assad a'r grwpiau milwrol yn ei erbyn. Mae nifer wedi marw yn yr ymladd, a miliynau'n fwy wedi gorfod dianc a gadael eu cartrefi. Ond nawr mae yna obeth i rai sy'n byw yn Syria ond hefyd i rai oedd wedi ffoi, fel y teulu yma yn Aberystwyth. I can't believe what happened. It's like a dream for us, and also we, after 13 years now, we are free. We can do anything what we want. Y gobaith nawr yw sicrhau heddwch, ond gyda nifer o grwpiau milwrol o bob cyfeiriad, mae gwledydd eraill o gwmpas y byd yn aros i weld beth fydd yn digwydd nesaf. Faint ydych chi'n darllen? Amser mae mam a dad yn gofyn i fi darllen 4 gwaith yr wythnos. Rhai weithiau, os mae'n y good mood. Bob dydd yn yr ysgol, a ar ôl swper, a ddim mynd lan i gwely fi a jyst darllen llyfr. Yma, yn ysgol Bro Sion Quills, ger Llandysul, maen nhw'n darllen. Ond yn aml, mae pethau arall yn dod yn y ffordd. Lot o bwrdd fysi, fel pêl-droed, rygbi. Ambell waith fel licen i ddarllen wedyn tro arall, licen i rhywbeth gwahanol, fel bod bach o fel newid. Ydy, mae'n gallu bod yn anodd gwneud amser i ddarllen, ac mae ffigurau newydd yn dangos bod llai o blant yn darllen i fwynhau. Yn 2024, roedd y ganran o blant a phobl ifanc sy'n mwynhau darllen ar ei hisaf erioed. Bron i 35% na ddweud eu bod nhw'n mwynhau darllen yn eu hamser sbar, 8% yn llai na llynedd. Roedd bron i 41% yn dweud eu bod yn mwynhau darllen yn yr ysgol. Dwi'n caru darllen achos mae'n gwneud fi hapus ac fel moyn darllen mwy o llyfrau. Dwi'n dysgu lot o pethau mewn y llyfr. Oes, mae yna bob math o straeon ar gael, ond erbyn heddiw mae yna lai o blant yn agor llyfr i fwynhau. Plygain, gwasanaeth Nadolig arbennig, lle mae pobl yn dod at ei gilydd i eglwys neu gapel i ganu. Mae'n draddodiad sy'n mynd nôl canrifoedd, gyda'r gwasanaeth yn digwydd rhwng mis Rhagfyr a mis Ionawr. Mae'r arfer wedi parhau yn gryf yn y canolbarth, ond nid dyna'r stori ym mhob man. Erbyn hyn, mae nifer o wasanaethau Plygain ar draws y wlad wedi dod i ben. Dyna pam mae nifer yn ceisio dod â'r traddodiad nôl, yn union fel y criw yma yn ysgol Glant Haf. Plygain fel traddodiad hen Cymraeg, lle chi'n mynd i eglwys a chi'n canu caneuon nadoligaidd ar... Wel, chi'n arfer wneud erbon y Nadolig, ond nawr mae jyst i mynd ar bwys adeg y Nadolig. Mae pawb yn dod at ei gilydd ac yn canu ac yn cael hwyl. Yn yr wythnos cyn y Nadolig, mi fydd y merched yma yn canu yn gwasanaeth Plygain arbennig yng Nghaerdydd. Fi'n credu bod e'n bwysig iawn bod Glant Haf yn cario ymlaen y traddodiad yma, achos mae fe'n traddodiad eitha hwyl i cael pawb i ymuno efo'n gilydd, a byddai'n rili drist i weld yn diflannu. Bydd ysgol Glant Haf yn perfformio, ond bydd hefyd pobl o cymuned y capel hefyd yn perfformio. Dwi moyn yr traddodiad i cadw'n fyw achos mae'n traddodiad rili neis ac yn rili hwyl i wneud. A dwi'n edrych ymlaen at canu yn y cyngerdd. Rwy bywyd newydd i hen draddodiad, a gobaith o weld y Plygain yn dod nôl i bob rhan o Gymru.